hino de Lucrem é o hino a cantar kes kassi lööb. Madli oli juba tukkuma jäänud ja talle tundus, et kuuleb läbi une kasside näugumist. Ta avas silmad ja nägi unematit kõhuli maas kassi moodi häälitsemas. Tema vastas lamas pere oranž kass Eedi ja kallutas unemati näugumise peale pead ühele või teisele küljele. Siis ei unemati vait ja alustas Eedi. Mida te teete? Küsis Madli. Vestleme, vastas unemati. Kas sa oskad siis kasside keelt, imestas Madli. Oskan ikka, ma oskan üldse paljusid keeli. Mul ju selline amet. Ja mida Eedi sulle räägib? Eedi rääkis ühest vanarahva tarkusest, mis kõlab nii. Kes kassi lööb, sellel ei saa hobused hästi kasvama. Aga meil ei ole ju hobuseid, ütles Madli. Seda küll. Eedi ei saanudki aru, miks need vaesed hobused ei kasva, kui kass tappa saab. Siis ma rääkisingi Eedile loo, kuidas ma ühes hobuse farmis käisin ja mida seal nägin. Räägi mulle ka. Hea küll. Nõustus unemati ja nad ronisid mõlemad Eediga Madli voodisse. Käisin mina niisis ühes hobuse farmis uneliiva silma raputamas. Muidugi mitte hobustele, vaid peretütar Liisule. Liisu oli selline natuke kiuslik plikka ja talle meeldis aegajalt pere kassi togida. Mitte, et kass oleks väga just haiget saanud, aga pisut kiusamise moodi nägi see välja küll. Kui Liisu veel päris väike oli, ei olnud väga häda midagi, aga koos Liisuga kasvas suuremaks ka kiusupunn Liisu sees. Vaene kass püüdis küll temast põgeneda, aga tihti peale ei läinud see korda. Eedi tegi unemati kõrval pikka haleda mäu ja toetas pea käppadele. Üks kord, jätkas unemati, märkas pererahvas, et nende hobused on kuidagi kokku tõmbunud. Nii noored kui ka vanad hobused olid tükk maad väiksemaks kahanenud. Keegi ei teadnud, millest see tuleb ja kõik olid õnnetud. Hobused muudkui kahanesid ja aasta pärast olid nad nagu põrsad. Noored loomad olid isegi kassi mõõtu. See ei ole võimalik, vaidles Madli. Nüüd sa paned ikka täiega pada. Oota, ütles unemati. Las ma jutustan lõpuni. Madli tõstis Eedi endale kõhu peale ja silitas teda hellalt. Tasapisi hakkas Eedi nurru lööma. Nii, jätkas unemati. Tõmbusid siis hobused kokku ja lõpuks pandi nad küülikutega ühte aedikusse, sest muidu kippusid nad ära kaduma. Kõige tillemad võeti vahel tuppa ringi jooksma. Neid oli tegelikult päris armas vaadata, eriti hiirepoja suuruseid hobukesi. Pereisa kutsus kohale igasugu tarkasid, mõned tulid isegi välismaalt. Kõik targad olid nõutud ja laiutasid käsi. Hobused aina kahanesid. Ükskord, kui üks eriti tilluke hobune oli roninud Liisu põrandal vedelevasse pinalisse, kasutas Liisu teda kogemata kustukummina. Teine kord jälle pistis pere kass mõne hobuse hiire pähe nahka. Kui kõik olid juba lootust kaotamas ja hobustest enam suurt midagi järel polnud, ilmus välisuksele põhjamat tark. Pikk valge habe ees. Ta ütles kõlaval häälel maha selle sama rahvatarkuse, millest Eedi mulle oli rääkinud. Kes kassi lööb, sellel ei saa hobused hästi kasvama. Muidugi leiti siis kiiresti kassi kiusaja üles. Liisu palus küll 100 korda vabandust, aga karistusest ta ei pääsenud. Kõik või? Küsis Madli. Aga mis hobustes sai? Kuna Liisu enam kassi ei kiusanud, hakkasid hobused paisuma nagu õhupallid. Vähem kui 2 kuuga paisusid nad niisama suureks tagasi, nagu olid enne olnud. Mõni paisus natuke üle arugi, nii et ei mahtunud enam hobuse talli ära. Siis tonksas Liisu hästi õrnalt kassi ja ülepaisunud hobused said jälle õigesse mõõtu tagasi. Mina pole kunagi Eedit kiusanud, mõtles Madli ja vajus hobuste rohkesse unne.
Küll on hea, et meil hobuseid pole, mõtles Eedi ja uinus sinnasamasse Madli kõhule. Unemati kõlgutas veel mõnda aega voodiserval jalgu ja tõttas siis edasi tööle. Lõpetanud oma töö, uinud illuke.